Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Da Niño ken Lito. Agkabsat da Niño ken Lito. Gapu ta inauna ni Lito, kanayonna nga ibaon ni Niño. Nagaget ngamin ken naanus ni Niño. Idinto ta sadut ni Lito. No ibaon ida ni nanangda a mapan agtrabaho, ni Niño ti makaadu nga agtrabaho. Idinto ta matmaturog, agtugtugaw, ken para babaon laeng ni Lito. Ket iti naminsan nga imbaon ida ni nanangda a mapan agmula, ket... Lito, Niño, masapakayo manen a mapan agmula, a. Wen, nanang. Agan-anuskayo, annakko. Nagpudot ti mapan agmula. Ay na, no saantayo nga agmula, awan ti kanentayo. Ni latta Niño, a. Saan met a mabalin a siak laeng. Nasken a tulongannak. Wen met ngamin, Lito. Tulongam ta adim, anakko. Ken maysa, awan met laeng ti ar-aramidem ditoy balay. Dimo met laeng matulongan ni nanang, ta daytanto manen matmaturog ti ar-aramidem. Ala, mapankayon, annakko, ta saan pay a napudot unay. Nagbaran. Saan a bale, nalawan ti namulaak. Ngem, di met la umayen ni Manongko Lito a tumulong kaniak. Ania ngata ti ar-aramidenna idiay sirok ti kayo? Innak man la kitaenen. Ay. Ha? Nakaturog ni Manongko. Uy, Manong Lito! Agriingka! Manong! Ania, nakamulakan? Nalawan ti namulaak, a. Umaynak met tulongan, a. Nagmayat ti tuturogak. Ala, inkay tuloy ti agmula. Talingannakto inton agawiden. Nasken a leppasenta ti agmula, kuna ni Nanang. Leppasemon, a. Ammok a mabisinkan, isu nga inyeganka iti kanem. Agyamanak, Grace, a. Talaga a mabisinakon. Saan met a nagluto ni Manongko a Lito iti kanenmi. Matmaturog met lattan ti ar-aramidenna. Saanmo koma ngamin nga insurot ni manongmo? Ta saanto met la nga agtrabaho. Dina met kayat ti agbati idiay balay, ta ibaon-baon kano ni Nanang. Ay, unay met a kinasadut daytan, no pati ti inayo, ket dina kayat a tulongan. Ania ngay ti masakbayanna no kasta? Diak man ammo. Ngem bay-amon, manganka ketdin ta napudot pay ti imbalonko kenka. Ania ngay, annakko? Kumusta diay bangkagtayo? Nakamulakayo kadi met laeng? Ay, wen, Nanang. Namulaanmi amin ti bangkagtayo. Nasayaat no kasta, Lito, anakko. Ta datayo met laeng ti agnumar iti dayta. Nasken nga inaldawyo met laeng a mapan sibugan ken linisan diay immulayo tapno napartakda a dumakkel. Wen, Nanang. Dayta ti aramidenmi ken ni adingko a Niño. Niño, anakko, tulongam met a ni manongmo. Wen, Nanang, tinulongak ni manongko. Agtinnulongkayo nga agkabsat, ta awanen daydi amayo. Awan ti sabali a namnamaek no saan a dakayo, annakko. Lito, naglawa a talaga daytoy bangkagyo, ania? Wen, ngem diak kayat ti agnanayon nga agnaed ditoy. Kagurak ti agbangkag. Ania ti kayatmo nga aramiden? Innak agnaed idiay siudad. Sika laeng? Siempre, kaduaka, a. Agpadata gayam iti arapaap. Diak met kayat ditoy barrio. Idiay met siudad ti kayatko a pagyanan. Kitaem daytoy, oh. Nakawara a bote. Ay, ibellengmo dayta. Nagrugit. Naidumduma daytoy, a. Oh, kitaem, a. Nakarugrugit met. Ni! Apay nga imbellengmo ngay? Ay, narugitan pay ketdi daytoy imak a nangiggem. Ha? Sadino ti pagbuggoan ditoy? Oh, nakasibugkan? Wen, Manong. Nasibugakon amin a mula. Agawidtan. Manong, sika met ti agsibug inton bigat a. Ay, sika lattan. Masadutak man lang agtrabaho ditoy bangkag. Ha? Manong Lito? Naidumduma daytoy a bote, oh. Imbellengmi itay dayta. Apay a pinidotmo? Mayat sa a dekorasyon idiay balay, a. Malinisan laeng daytoy. Mayaten. Iyadaymo man kaniak dayta. Matapukanak. Ha? Kitaem, Manong, oh. Nagpuskol nga asuk ti rummuar iti bote. Ha? Higante ti naggapu dita bote. Ha? Agyamanak kadakayo a dua, ta pinaruardak dita bote. Ania? Milyon a tawen a nakakulongak dita a bote. Nawayawayaanak met laengen. Agyamanak kadakayo. Ania kinadatdatlag daytoy? Tagtagainepkon sa daytoy. Ringennak man. Diak kayat daytoy a tagtagainepko. Saan a tagtagainep daytoy. Ha? Kasta kadi? Saanka a mamati. Ha? Agulimekka laeng, Manong. Denggenta ti ibaga ti higante. Tapno mamatikayo, sige, patgak ti aniaman a kiddawenyo. Pudno kadi dayta nga ibagbagam? Wen. Tallo ti kiddawek. Saan a mabalin ti tallo. Apay ngay a saan? Gapu ta duakayo, saggaysakayo laeng iti kiddawen. Ha? Niño, agpanunotkan no ania ti kiddawem iti dayta nga higante. Ania ngata? Agpanunotkayo, ta addaak pay ditoy sangoananyo. Kiddawek kenka nga ikkannak iti kinasirib. Kinasirib? Maited kenka ita met laeng dayta a kiddawmo. Ha? Awan met ti nariknak a panagbalbaliw. Higante, kiddawek nga ikkannak iti adu a kinabaknang. Isu ti kayatko. Ita met laeng, bumaknangkan. Ania daytoy a napasamak, Niño? Nagadu ti balitok nga inlako ni manongmo a Lito. Nangalaanna ngay kadagidiay, anakko? Nakagatang payen iti napintas a luganna. Ania ti napasamak? Nakakalikayo kadi iti balitok? Apay a dinaka imbingayan? Ibagak kenka ti pudno, nanang. Adda nagparang kadakami a genie. Ania? Narigat a patien, ngem isu ti pudno. Nagkiddawkami kenkuana, ket ni Manong, kinabaknang ti kiniddawna. Ket sika ngay, anakko, ania ti kiniddawmo? Kiniddawko nga ikkannak iti kinasirib. Kinasirib? Awan kadi ti material a banag a kiniddawmo? Awan, nanang. Kinalaing wenno kinasirib ti kiniddawko. Ta ammok nga iti uray kaanoman, saanto a mapukaw kaniak. Nanang, panawandakan. Sadino ti papanam, anakko? Mapankami agnaed idiay siudad ken ni Maricar. Panawannakamin ditoy ken ni Niño. Ammoyo met nga idi pay laeng ket diak kayat ti agnaed ditoy barrio. Ay, anakko, mabiit a maibus ti kuarta no busbusem iti awan kaes-eskanna a banag. Didak man bibiangan ta kuartak daytoy. Aramidek ti kayatko. Gundawayko metten nga agragsak iti biagko, a. Lito, anakko. Mano a tawen a nagtrabtrabahokami iti bangkag. Nakapitpitak, nakataptapok. Ita, sukatakon ti nakairuamak a biag. Ay na, kasla palasio toy balay. Nagadu a lugan, nagadu a babaonan. Kastoy a ti biag a kayatko, Lito. Kurangto met kenka. Gastosenta ti kinabaknangko. Kayatko ti gumatang iti kanginaan a badbado, ken kayatko ti adu nga alahas. Aramidem ti kayatmo, Maricar. Ken kayatko ti agpasiar iti entero a lubong. Maaramidta dayta itan. Ta baknangtan. Nabuyak iti TV ni manongmo a Lito. Talaga gayam a nagadu ti kinabaknangna. Wen, Grace, ipaspasikatna ti kinabaknangna. Kasla saan a maib-ibus. Ngem apay a binaybay-annakayo ken ni nanangmo ditoy barrio? Isu dayta ti kayatna a biag. Ti agragsak a kaduana ti kaayan-ayatna. No kiniddawmo koma met ti adu a kinabaknang, saanka koma nga agbangbangkag a kasta. Saanak nga agbabawi a kinasirib ti kiniddawko, saan ket a kinabaknang. Nalaka la a maibus ti kinabaknang. Ngem ti kinasirib, saanto a pulos a mapukaw kenka. Ania ti planom nga aramiden, anakko? Palawaak ti bangkagtayo. Gumatangak iti adu a daga, ket pamulaak. Ha? Ikkak iti panggedan dagiti tattao ditoy bariotayo tapno matulongak ida iti panagbiagda. Nasayaat unay dayta a napanunotmo, anakko. Ken agipatakderak iti eskuelaan tapno adda pagadalan dagiti ubbing, tapno saanda a dumakkel nga awan ammoda. Nasaysayaat gayam a kinasirib ti pinilim a kiniddaw iti daydiay a Jeannie, anakko. Wen, nanang, ket saanak nga agbabawi a dayta ti pinilik. Adu unay ti maragsakan iti ar-aramiden ni Niño a panangtulong kadagiti kabarangayanna. Uray siak ket maragsakanak unay. Nagadu ti agrigrigat a kalugarantayo a masapul a matulongan. Gapu kenkuana, naaddaantayo iti eskuelaan. Wen, ket makaadal amin nga ubbing. Wen, nana, saandan a masapul a mapan idiay adayo a siudad tapno makaeskuelada. Naikkan pay iti gundaway dagiti kas kenka a maestra a makaisuro. Nabayag nga inur-uraymi daytoy, nana, ti maaddaan iti eskuelaan. Ket ita, saankamin nga umadayo nga agisuro. Dakamin ti mangisuro kadagiti agtutubo ditoy. Oh, ania ti birbirokam dita? Kuarta ti birbirokek. Ania? Awanen ti kuartata. Ania? Naibusen ti kuartata iti bangko. Saan a mapasamak dayta. Inaldaw ngamin ti panagsugalmo. Isu nga uray kasano ti kaadu ti kuartata, naibus a saanta a napupuotan. Ikkannak iti kuarta. Awanen ti maitedko kenka. Ania? Aglisika iti pagnaak. Ha? Sadino ti papanam? Panawankan. Ngamin, awanen ti kuartam. Saan. Dinak panawan, Maricar. Unayen dagiti appoko. Nagraragsakda a kitaen nga agaayam. Nagaalikutegda nia, nanang. Tarayda a taray. Agsaganakayon! Ta dandaniakon makaluto iti kanentayo. Wen a. Ne. Siakon ti mangilukat iti ridaw, nanang. Ay, wen man, anakko, ta nagsakit ti tumengko a tumakder. Gagangay ti bumaket. Ha? Asinokayo? Dinak kadin mabigbig, kabsatko. Ha? Manong Lito? Agkakapsutak. Mabisinak ken mawawaak. Umunegka, Manong. Umayka. Ditoy uneg ti pagsaritaanta. Unayen ti napasamak ken ni Manongmo Lito, anakko. Nakakaasi met la unayen ta agpalpalaman. Naibus kano ti kinabaknangna, Nanang? Maasianak unay kenkuana. Ket nalagipnatayo, ta awan ti pagkamanganna. Kayatmo kadi nga awaten ti kabsatmo? Mabalin kadi a makipagnaed kadatayo, anakko? Apay ketdin a saan, Nanang? Kabsatko ni Manong Lito. Agyamanak, niño. Talaga a nasaysayaat nga amang a kinasirib ti pinilim, ngem ti kinabaknang, anakko. Adingko, imbagka pay ta nasayaaten ti biagmo. Addaanka iti naragsak a pamilia. Naglawa pay ti dagam nga ipatpatalonmo. Kasta laeng ti biag, Manong. Kinabaknang ngamin ti pinilik idi. Diak pinanunot a maibus ti kinabaknang. Saan pay a naladaw ti amin, Manong. Ditoykan. Agtinnulongta, Manong. Ad-adda nga adu ti nangidayaw ken ni Niño gapu ta tinulonganna latta ti kabsatna a ni Lito idi nagsubli kadakuada nga awanan. Naamiris ni Lito a biddut ti kiniddawna iti Jeannie, ta mas pinilina ti nagkiddaw iti kinabaknang. Nupay kasta, iti panagbaliwna, tinulongan latta ni Niño a kabsatna tapno dumur-as ti biagna. Naamiris ni Lito a mas nasaysayaat ti kinasirib ngem ti kinabaknang. Bueno, ubbing, ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.